Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Freida di psa de dan representi fu a Brasyon Business Compagnie, Grupa Realma, naki na a doro fu presidenti Chandrikapersad Santokhi. Den kon fu kon taigi en taki den abi ai a tapu Sranan fu kon kweki sani dya leki kaw, skapu, fowru nanga ala den sortu tori dati. So den e gi a tori nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi èn brokobroko gi en finifini fa den wani seti a business dati dya na ini wi kondre. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sidon na tafra nanga wrokoman bontu nanga owktu business orga di e representi wrokobasi. A info den abra ala sani san e psa noya so te wi e taki abra a tiri fu a kondre. Presidenti taki fu eksempre abra a poti fu a gran fiskari, procureur-generaal, a tyentyi di a lin, a wet mu tyentyi di e seti teristen tori. A taki di Constitutioneel Hof taki tak' a amnestiewet no bun. A luku go a baka san granlanti du te nanga now, den tori fu IMF nanga san wi e kari nationaal risicoanalyse. Satra Nationale Jeugdraad, kon un kari en a pikin bigioso fu kondre, hori en di fosi konmakandra na ini Congreshal. Tapu a konmakandra disi dan memre ben kan poti densrefi taki sma ben kan poti den sten na den tapu leki ambrabasi nanga ondro ambrabasi. Fu disi owktu wan teristen komisi ben seti kon. Disi no go doro bika a dokumenti di mus seti ini oso tori fu a Nationale Jeugdraad, den no teki en ete, den no seti en ete. So den skoifi a konmakandra disi go poti a tapu wan tra dei. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.